Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tubong maray na hapon po gararay sa gabos na mga parantabay. Sabado po ngunyan. Sarabay-sabay na mga tadigli po sa satuyang programa. Tudi sa Global Albay. Angat ang lahat. Ang programang ini ato sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Kami po naglalaom na kamo na sa maray na kamugtakan ngunyan. Miyanras na nagmimerienda. Pinakrong kamuti sana. O kamuting kahoy. Pwede na yan o. Tapos may mainit na kape. Pwede na. Ano na magad ka mo? Nakapamarana kan sa inyong mga binalaybay? Digi naman kita sa tuyang programa. Ini po ang siyang amigo sa radyo Edwin Teralda po. Katawang tadyan sa Laro Technical si Nems Flora, si Jerome Martinez sa IT. And ang gabos-gabos ng mga parantabay ta nakatutok sa traditional radio, sa DCGB News Online, sa DCGB app, YouTube, Instagram, asin sa iba pang mga social media platform. Ang samuya pong imbitasyon.
Yan, okay, sige. So, it's not your set, Fox. Nag-brown out bigla. Okay. Sige, anyway. Nasa genset pa kita ngunyan. Dito isip ko na noan rason kung natatabig lang nag-brown out. Anyway, so diretso po gararay kita kasutuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Global Albay. Yan, okay. Inutuntang ko na itong ay kulamat ko si Doc Nats Rimpilio, susatuyang Provincial Health Officer, dinara na po sa sayang final destination, Kasubago. Ayan, pigmisano man sa Padre Pio Church dyan sa Rawis. Then garong pigkremit gayod. Tere mano katinder Kasubago kan ayan ang event Kasubago. Pero Kasubanggi, ali ako duman sa last night. Goodbye tabi amigong Doc Nuts. Alo yung ining na kay Ribanan diyan sa PHO kan mga panahon during the time of Governor Joey Salceda. Sa mga humanitarian mission, iyo po ang samuyang team leader, medical director kanayon. Kaya maugmang amigo, maray na magserbisyo sa salud. Ayan. No di, panunta ka yan, sabi nga na kayan, nagpa-arm na sa kinaban. Pero sa iyang mga na ginibuhan, dahil ito basta-basta mawawara. And the last time na nag-uron kami, bago siya na hospital, January, mga last week of January, nag-istoryahan pa kami. Na mga plano niya, kung makabalik na ngaya ako dyan sa probinsya, una ngayaan mga plano ko. At na-assign siya sa Rapo-Rapo. Dumana siya nagmamanage kan hospital. Siyempre, mapagalon mong baga-araw kaya na may kamatian. Minsan, darakulaw ng ukol. Dahil masya nakakapasyad duman. Yan. Okay. Sabi ka to ni Doc Nuts, dakulaon ngayaan pasalamat ko kay Kong Joey. Kay Kong Joey, dakulaon ang pasalamat niya. Sabi ko, tinaawan niya ako nin 69 million pesos worth of project dyan sa Rapo-Rapo Hospital. Through the effort of Kong Joey, igo dyan ipapatugdok na fasilidad or improvement kan Rapo-Rapo District Hospital. Maugmaon siya. May iwawalat siyang ligasiya dyan sa Rapo-Rapo through the effort of Kong Joey. No de ko isi kon na groundbreaking na or kung ano na si status. Pero okay na so 69 million pesos na budget para sa improvement or enhancement kan hospital and gayod iba pang mga equipments dyan. No di, nabayaan na ni Kong Jo, ni ni Doc Nuts. Pero dahil may ito mawawara,
di man mawawala itong budget na ito because hiyao na. Ha? Siguro ang ma-implement ka ito, kung di ako nasasala, so to the engineering office. Yan. So magayon baga mapapakaray ng kanayon ang programa, ang health program diyan sa Rapu-Rapu. Yan. Pero gayod yan? Nagpaaraman si Doc Nuts, pero nakakonsigir siya nin dakulang budget para sa iyang sakop na district hospital, which is Rapu-Rapu. Ayan, So, mamimiss na talaga. Mamimiss na talaga si Doc Nuts because mga magayon mga plano kayo ni pero paano kaya dahil na nga ni na maaram na sa kinaban. Anyway, sa pagpadagos po kan sutuyang istorya, salamat na maritabi sa mga nag-atindir sa ginibong pagtiripon diyan sa Balong Centrum for Recreation. Sa mga tagadigdi sa Legazpi, well-attended sa pagtiripon. Diyan. Tayo nga nini ang purpose ni Kong Joey and his team na consult the people. Yan. Talk to the people. Iyo yan. Ang maray na makipag-uron sa mga tao, aramon kung ano ang sa mga concern. Tanganing, iyo yan ang pagturuang tuwangan. Yaon naman si Kong Joey, tapos hisa pa siya yaon naman garo si Kong Jill, yaon naman si Diday, and the rest, rayaon naman. Inampang sukadakol-dakol na mga taga-Legazpi. Bako lang mga taga-digdi. All throughout the province, iuyanansin ng pigigibo na magtiripon sa sarong lugar, makipag-uron, makipagkonsulta sa mga tao. Iyo yan. That is part of the program na konsultasyon. Mga put-apot, kung ano ang mga iba-iba ang concern kan kada sarong lugar. Yan. Dahil manangaulugan na ngaya digdi sa Legazpi ang concern applicable sa Santo Domingo. Dahil man. So might as well maglibot, mag-telepon-tipon, kaampang ang mga barangay officials and iba pa, and talk to them. Yan ang karahayan dyan. And daiman nangangako na daiman talaga makakamtan. Tadipisil po ang mangako. Nangyayaro ka ni araw ka yan, pag render kwenta daiman, sisingilon ka kan tawo. Sisingilon ka. Habi mong yaugari, araw ka ini. Tapos ngayon daiman palan, iyan pigapod na lansi. Napatubod lang. Nabudol palan. Yan. Dai manuga, kung dai man kayang ipanuga or gibohon.
Ha? So mga doable things na ang dapat. Kaya may nakakauron akong iba. Ako ngaya, pang naglilibot sa mga buro barangay, ano niya ako ang pigigibo mo? Ha? Nagkikipag-uron nga ako. Ha? So, udok sa buot na pakiuron. Nya ko, di ka man nagtutuga. Ano man nga ituga ko, kung di ko man kaya. Ha? Bakaw? Tama man niya ako. Ano niya ako sa nanpahit mo? Nakikipag-uron sa na ako sa inda ngaya. At kung ano ang mga programang maray, suportado ko. Ha? Tangi ako baga, legislador. Bako man ako executive na yun nag-implement. Ha? Nakikipag-uron-uron sa nangyay ako. And like manner, iyo man nini ang pigigibo kan grupo ni Kong Joey na makipag-uron ano sa mga tao kung ano ang sa indang mga needs. Yan. Taan needs kan na daraga, iba man ang needs kan kamalig. Bako man puro pareho ang pangangaipo nga yadigi sa daraga, tubig ang problema. Pag-abot sa kamalig, iba man ang problema. So yan, pig-take down iyan. But sabihin, pig-susurat iyan. Tanganing maanapan kisolusyon dispres. Iyo po, iyo iyan ang sistema. Alimbawa, unay sa ginubatan. Si Kong Joey, Congressman digdi sa 2nd District. Pero nata ngayata sa ginubatan, na sa luwas na ngayakan sa iyang sakop na distrito, nagtataunin tabang si Kong Joey. No. Ang sistema po, ang sabi nga ni Kayan, ang pagserbi has no boundary. Kumo, digdi ka ngayon naka-destino sa 2nd District. So 2nd District sa na ngayaan asikasuon mo. Nagwa mabaga kay ibang concern na kay puwan man ang tabang mo. Alimbawa, kan panahon ni Kong Joey tabi mga ipagngod. Sorry nito, aluyuno na. Yan. Pero 18 years ago gayod, 99, iyo 18. Yan. Governor si Kong Joey. Iyo. Pero, kan panahon na ito, nagtatabang si Albay any part of the country in times of emergencies and disaster. Nataman ngaya, nataman, bako na mga concern kan Albay su Tacloban, su Iligan, su Bohol, su Dumaguete, su Davao, su Isabela, NCR, Nueva Ecija, etc. Bako na mga concern out of the province na nga ito. No. Pigtabangan man kita. Kan panahon na kita na nga ipunin tabang, dalan kan mga nakaaging kalamidad man, itong ibang mga regions, halimbawa, perang bulan kita nawarang kuryente kan mga panahon. Di man kinaya kan aleko na ma-restore ang power supply sa mas lalong madaling panahon. So nagdirig di baga sa Davao, Cebu, o so digdi sa Bicol, Benguet, nagturuwang-tuwang ang bagadigdi, na para mas ma-restore so power supply ta. Yan. Ngunyan, so ibang mga province na nga ipumanin tabang, kwinta pagbalos, nagpadaraman kita kitabang duman. Iyo?
Ayan. Yan, kwinta pagbalos. Pero ang pahit ka ito ni Kong Joey, kan siya gobernador pa, kung maduman sa Team Albay sa sarong lugar, dahil nung ka magpaataman sa host province or host city. Dahil we have to bring our needs and equipments. Kaya kan nagduruman sa iba-ibang lugar, di napipapasan ki problema sa host province or host city. Nagduman niya kita para magtabang. Bako na maduman para sinda pa sa host city or host province ang magastos sa pagkakan, akomodasyon, etc. kan grupo. Yan. May mga pipadara pa naman ng mga cash donation. Kaninot nga ni, itinaong kwenta sa kuya, cheque, ay niya ako, dakula ako nakantira din eh. Yan ang sistema. Kaya, ang pagserbitabi mga tugang has no boundary. As long na nangangaipo kung kaya mong tabangan. Recently mga tugang, kan rapaduhon ang Katanduanes kan Bagyong Christine Buda Pipito sa opisina ni Kong Joey sa Tudi Albay nagpadara baga dumang ki grupo nagpadara ki grupo mga volunteers etc. gabos para magkondukta nin humanitarian mission in cooperation with the private sector. Iyan. Kung sasabihin nga, ano man yan, bako naman sakop ni Kong Joey ang Katanduanes ta, digi man lang siya sa 2nd District. Yes. Pero nga ni, ang pagserbiyo yan, di man nangawlogan, na limitaro ka, may ngayaan serbiyan mo siya na, ligaspe, daraga kamalig, manito ang rapo-rapo. Di man po araw kayan. Kaya nagpadara sa ki ayuda. Duman. Because of his connection sa Metro Manila. Kaya very important tabi ang connection. Nakapangagad nintabang sa iya mga dabarkads, mga midbid na kompanya, etc. ipinaagi digdi sa 2D. Then pinataraman duman sa nangangaipo. That's it, mga tugang. Okay? Oni pa, So, daraga o so ginubatan waterwork system, yan, tinabangan ni Kong Joey. Masabi naman ngaya, ginubatan mo ko naman 2nd District, 3rd District na nga ni. No di, may nagdulo kay Kong Joey, natural, tabang. Yan. Siyempre, pag araw kayo ning mapanahonan ng tag-init, summer season, maski medyo mauran-uran, chances are, magkakaigwanin water supply shortage. Makulang-kulang ang supply ng tubig. Tapos yung iba dyan ng mga source, mga bubon, mga kung ano dyan napigarali ang kitubig, minsan nadideplete man ang supply ng data, nauubas. Nauubas na, may nitun baga, may na-evaporate man. Buda, siyempre, kay Pualker, pag mauran-uran baga, ang mga burabod, iyan, makusog ang bulos. Kung di man nag-uuran, di man, kulang man talaga. So, nagpapasiguro na sa gobyerno lokal kan ginubatan. Okay. So, grabing pasalamat ni Engineer Wilfredo Arevalo Jr. Dalanta tinabangan sinda ni Kong Joey.
tinabangan sinda. 7 million pesos para ma-develop ang mga water sources sa barangay Sinungtan, Buda, Malipo. Medyo upland barangays na ini dyan sa Ginubatan. Yo? So, ang 7 million pesos worth of project is a big help, mga tugang. Tanganing, susupply kan tubig ali sa Malipo and Sinungtan, makaantos sa mga residentes asin kataraning na lugar. Yun yung pagsasabi tabaga na dapat surusurugpon ang tubo. Tanganing ang mehoras, diretsyo ang bulos. Yun ini. Kung putulon mo ang tubo, dahil magkakaantos sa mga residentes ang mehoras. And like manner, ining dyan sa Ginubatan, dakulaon po ining tabang sa mga taga dyan sa Malipo and Sinungtan and mga adjacent barangays. Okay na. Tapos na ang bidding. Ang napigalat na siya na NTP. Anong NTP? Notice to proceed. Nganing, mapatrabaho na. So anytime, pag-approve na yan, may notice to proceed na, go na ang patrabaho. Kaya grabe ang pasalamat ni Engineer Arevalo, buda sa mga residentes kan barangay Malipo and Sinungtan, kay Kong Joey, dalan sa araw ko rin persos na matagaman ng fundo ang sendang proyekto. Yan. Ngaya, masabi naman siya ba dyan, kansukat niya pa, ma-eleksyon. Natural iyan. Inagarang kitabang, iwa man siya nakiitatabang, di, siyempre, matabang na. Aber daw, agad man daw nindo sa iba, kung may itao sa indo. Baka, pag sila, tugaan siya na kamukaan, iyo ngaya, iyo. Pag-abot ka ng oras, daiman. Araw kayo ni emergency ni, talagang immediate need. Ini, in preparation for El Nino phenomenon or ano man na weather system. Araw kayo ng taginit, talagang minaluyaan supply ng tubig. So, gayod, baka DTC kung aprobara na notice to proceed, di insigida, matrabaho na yan dyan. Okay? Sige, 38 minutos po. Makalampas ang alas 4, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Angat ang lahat at
Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang testa asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albayahet ang lahat, oh. Albayahet ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sige, mabalos tabi sa Indo and sa mga nagko-comment sa satuyang Facebook page. Ayan, salamat po kansendong mga comment. Ano? Okay. Sabi ni classmate, magkasog na naman burabod midigdi. Ayan. Iyo, di yan naubasa na burabod mo dyan. Magkasugon talaga. Ano? Marinapon tabi sa mo, classmate. Okay. Sige. Bueno. Okay. Okay, kasi bago ako nagpasiring digdi, nag-attender ako kay a short, kumbaga, lecture, ano? And this is very timely, ano? Ngunyan bagang bulan, Abril, o kaya Marso, iyong pigapuntang Fire Prevention Month. Yan. Tama. Tapos kung naman ini man na sobrang init ka summer season na kumbaga, ano ang mga helang na pilitang sa paron kung sobrang init. Yan. Usually, pag araw kayo ng sobrang init, may tulo pala niya na kategorya. Heat cramps or pipulikat ka. Heat exhaustion, na sobrang kang init talaga. And ang delikado, heat stroke. Yan. Salamat sa taga dyan sa City Health Office, ano, sa pagtaunin mga tips kung ano ang mga dapat gibuhon. Kung alimbawa, igwa ki mga heat-related emergencies. Ano? Mga simple masana kung ano. Ngaya, kita baga, sa sobrang init, kaya pag-araw kayo ng panahon, tabi mga ipagngod, be sure na magdara ka mo kipamandong. Kung bako payong, kalo. Pag sobrang init. Grabe. Ayan. Delikado baga. Halimbawa, heat cramps. Yan na pipulikat ka. Usually, kadaklan kayo niyo sa mga nagkakarawat. Nagkakarawat, baga, basketball or ano man na sporting event. Lalo na sa open, sa athletics. Yan. Pagparadalagan mo, yan, may pipulikat an tuhod. Yo? Yan.
lalo na tamapalarong Bicol na, inian babantayan, at dyan sa Biyo, open baga an oval dyan. Kung mainito na maray, delikado man sa mga athletes. Baka sa paron ng araw kaya ng mga heat-related emergencies. Kaya ito naramdaman ko, coverage kami kan Bicol Met sa Catanduanes. Pinadaralagan sa mga aki, udtong-udto, marila mo, bata nangaralpog na. Kada minabantay na kami duman tatanim sa finish line, tapos sigurado man siya na aragaw-agaw ka mga aki. Pag abot sa finish line, tumbado. Diretso tulos naman sa sa gilid. So, garo clinic duman. Dismayado, so sobrang init. Ayan. Heat cramps. Ayan. Ano ang management kayo ni? Ayan. Bibugtakan baga. Bugtakan mo kay cold compress. Ayan. Tapos moro masahe. Subitis, alimbawa. No? Sigurado na ano ba kaya dapat ngaya sa de pagtiripunan dapat may may paros-paros lamang ani ba mina marites ngaya dai di dapat diyan ang mga marites heat exhaustion iyo man iyan so na garubagang napagalong kang maray exhausted ka sa sobrang init. Yan. Ang pulso ka yan, it's either makaskason. I-check mo na ang pigapod na vital signs. And heat stroke. Yan. Pupulsuhan mo man yan. Kung day mag-manage, ang tendency is bring the patient to the nearest health facility. Yan ang pero while on board or transport, yung pigapod na i-manage mo manggararay. Kung ano ang mga dapat gibuhon. So, salamat na maritabi duman sa City Health Office for sharing your views sa mga taga duman sa Barangay Mi. Yan. Lecture sa na ugaring. Sabi ko nga, hindi ko tana, kung igo lamang kung baga, application, kan theory, kung ano si picturat naman sa yan ang screen. No, di nga, alipot ang oras. Kaya po nga kayo ni, ayan ang lengthy, mga 3 days training, manungod sa BLS CPR. Sabi ko, kung minsan baga tatanems, pag sobrang init, minasurunggo kita ba ko? Yan. Siya niya ako yung kategorya ang nose bleeding. Sa, bako mas sa heat cramps. Baka niya ako dagi sa heat exhaustion na sobrang kang init, exhausted ka na maray. Paano ang management kayo? Minsan baga, iba man itong nagsurunggo ka because natangko ka o sinunto ka, iba man ito. Kung minsan, sa sobrang init talaga, minanuro ka minasurunggo talaga. Ang sistema palang cold compress. So, yelo baga, ibugtak mo lagi sa may basag-basag mo. For 20 minutes, yan, iduok mo dyan ang yelo. Nganing, masupress. Dahil na magparabulos kidugo ang dungo mo. Ayan.
Baka mga nusaro, sa naglilibot man sila sa mga barangay, tayo nga na yan ang topic na mo yan indang i-disseminate sa mga barangay. Nanganing, marinapon sa imo tabi, amigo, maurano naman tigingin sa bulod. Ano yan? Ano nakitangon yan? Abagat na kita? Ayan, marinapon sa imo tabi, King. Ayan. Dahil pa ko nakapasyad dyan sa Indo, Mga nagsaro, may schedule kami ni LBB pumasiring dyan sa campsite. Ayan, okay. Sige. Marayini po nabigigibo na ipasabot sa mga barangay kung ano ang mga dapat gibuhon. And at the same time, sa mga magurang, kita tabi ang pig-apod na first responder. Lalo na sa mga barangay. Yan. Sa pamilya, dapat turo tao lamang. Kaya magayon-gayod na siya ba nag-aragi na sa araw kayo ng mga seminar, so practical, so application mismo sa BLS, CPR, mga first aid, basic first aid sana. Yan. Importante tabi yan. Iyo po. Okay. After which, yan ang so Bureau of Fire Protection naman. Bureau of Fire Protection. Tangon niya na bulan, yung pig-apod ng Fire Prevention Month. Yaon man duman so mga elementos kan Bureau of Fire Protection. Legazpi. Salamat na maritabi sa Bureau of Fire Protection Legazpi for sharing your views and thoughts mananangod sa pagprebentar nin sulo. May mga elementos pala niyan kan sulo. Oxygen, heat, ano pa ito? Tulugaw dito. Fuel, ayan. Without the one, di magkakaigwanin sulo. Dapat yaon andyan. And of course, so, nalangawan ko so, garo, chemical reaction ko dito, o kung na lingawan ko. Yan. Importante yung mantabi yan na lalo na ngunya na panahon na tag-init, chances are igwanin mga sulo. So, paano yan masuppress? Ano ang mga dapat gibuhon? Tanganing malikayanta ang sulo. Baka? Iyan. Kaya baga may mga fire prevention tips na gigaribo, pigpaparungdom sa mga tao. Tanganing malakayantaan anuman na sulo. Hindi po sa satuyang kapalibutan. And ito kulok yung mga causes of fire. Ayan. Iyan na pigapod ng sa electrical wirings. Tapos, kung ano pa, short circuit. So, ayan ang nagsurungaw na LPG. Ayan ang nagkapabarayaan ng mga kandila, etc. Yan. So,
Magayon man ini na maipasabot sa mga residentes kan barangay, kung ano ang mga dapat giribuhon, kung araw ka ini mga sitwasyon. Binayaan ko na ugaring, tanga niya ako, padigin ako sa istasyon. Pero dako lang bagay tabi na maipasabot sa mga residentes ang mga bagay-bagay mananangod dyan. Minsan, it's either na nagkaralingawan o dai man talaga easy kan mga residentes kung ano ang mga dapat na garibuhon. Ano po? So, yan ang sitwasyon. And gayod, sa iba pang mga barangay, araw makayan ang gigibuhon, tanganing, mas lalong ma-disseminate ang mga information kung ano ang mga dapat na giribuhon para malikayan ang ano man ang mga untoward incident, not only this March, dapat ang prevention, fire prevention, dapat bako siya na Marso. Dapat every day should be a fire prevention day. Dito man pag-expect yan. Dito man pag-expect. Aksidente yan eh. Bako? Dito man pag-sabi na araw ka ng oras, masusulo yan. Unless otherwise na talagang tinuyo mo. Kung dahil man, siyempre, unexpected bagay yan. Okay? O sige. Paano lamang tabi mga tugang mapaaral na po kita digdi sa tuyang programa tudi sa Global Albay ngunyan Sabado. Sagod naman kita sa masunod na simana. Tudi sa Global Albay. Atod sendo sa karayambot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sardes Salceda. Happy weekend po sa Luka Boss. Mabalas po. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB.